Naimbag nga oras yung kapробinsyaan, idanon mi kada kayo dagiti napapatag adamdamag manipod iti Kapitolyo iti La Union. Daytoy ti Baro a Timak iti Kapitolyo News Program. Imot dagiti walis daspan ken dagiti cleaning materials nagtitinulong ang nagdalos dagiti naganak, volunteers manursuro ken estudyante para iti Brigada Eskwela iti La Union National High School dito'y syudad ti San Fernando. Dagiti daduma timulong ang nagbag-ot iti ruot ken nagpintura ka iti silid. Ang brigada po, tulong din sa mga kabataan, parang cooperation lang din. Nakaugalian ko na talaga yun kahit malalaki na sila. Nakarugi kami. Siguro about 70% iti panag-sagsaga namin para ti upcoming school year 2023-2024. Kastoy awagas ngayon pakita dagiti kaprobinsyaan, tinabnabiyag ala Union probinsyanihan kadagiti na duma-duma a pagadalan dito'y probinsya. Daytoy ket kagitan ti panakayusuhat iti Brigada Eskwela 2023 kas panagsagana iti serek dagiti estudyante kadagiti pampubliko a pagadalan inton umay alawas. So sa mga activity na to, nakikita mo natin yung bayanihan. And through this, nakikita natin yearly na-i-instill sa mga bata ano ba ang bayanihan. Kas kanayunan a suporta karagiti eskwelaan dito'y probinsya nang ipaay ti cash gift ti Provincial Government of La Union babaan iti panangidaulo ni Governor Rafi Ortega David kadwa ti Provincial School Board. Iti naangay a programa iti Agosto 14. Personal ngayon paima ni Gov. Rafi ti Cheque ngagbalor iti 6,759,000 pesos iti La Union Schools Division ken ti San Fernando City Schools Division. And we want to continue this every year so that our schools maramdaman po nila yung support ng PGLU sa inyo. Sigun iti La Union Schools Division Office 453 a pagadalan dito'y probinsya ti makaawat iti tig 15,000 pesos a cash gift. Nailatang daytoy a pondo tapno masigurado ana ornos na talged ken napintas dagiti pasilidad dagiti pagadalan asangpetan dagiti estudyante. Napalausmet ti panagyaman nila Union Schools Division Superintendent George Reynante ken San Fernando City Schools Division Superintendent Eli Obaldo iti naipaay kadakwada at tulong pinansyal. May isang very timely adu ti papanan nila to ita osaran ti eskwela ti kadagiti repair ng ti panag-repaint, panag-repair ka dito tugaw, igatang silang sa baro. Kaya dumapay nga mabaling pakay-repairan na tapno mapapintas dagiti unag ti pagadalan, kastamot ti ruwar ti pagadalan. So nga dakkel nga banag dito. Adu ti pakapanang. It will go a long way. Nais po namin ipabatid ang aming pasasalamat sa ating provincial government dahil kasama po ang ating 33 schools sa City Division of San Fernando na nabigyan ng financial assistance for our Brigada Eskwela 2023. May salaan daytoy karagit inisyatibo ni Gov. Rafi kadwa ti Provincial School Board tapnunan anay a may pangato ti kalidad ti edukasyon dito'y probinsya. This is from our hearts because we believe that education plays an important role for everybody, diba? Not just to our students, but to all stakeholders and to everyone involved. Which is why the Provincial Government of La Union continues to capacitate lahat ng schools natin province-wide by putting up different facilities. Kas prioridad ni Gov. Rafi ti pan nakapapigsa ti sektor iti edukasyon, dakkel ti pamati ti gobernadora, ababaan iti La Union probinsyanihan, masigurado tinapintas ang masakbayan dagiti estudyante dito'y La Union. Itinagan ni Governor Rafael Veronica Ortega David. Daytoy, tigayem ken kabsatyo, John Martin para iti Provincial Government of La Union. Baro a Timak iti Kapitolyo News Program.